KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap shiga. KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap kaw na woi awn galaw nga ai. 25 lang na KBC laika hpaji sasana Sara Shalat Sharin Hpawng ap nawng kyu hpyi hpawng hpe, 2021 ning May shata 30 ya shani, KBC bawng rin sun Ake mare hta angwi apyaw galaw la lu sai. KBC laika hpaji sasana masing gaw, lai wa sai 1995 ning hta, Wunpawng sha ni laika lu ai 100 ning du ai asi hku nna, 1996 ning kaw na hpang sa wa ai sasana masing langai rai nga ai. Ndai masing hpe, KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap kaw na woi awn let galaw sa ai gaw, dai ning 25 ning hpring sai re. Yaw shada ai lam gaw, anhte myu sha ni nga ai bumring bumga de asuya sara, sara num ni n lu du ai shara de, anhte myu sha ni laika hpaji chye wa lu hkra, sa du ap nawng sharin ya ai lam rai nga ai. 25 lang na Sara Shalat Sharin Hpawng hta, buga ginwang shara shagu na ap nawng sara sara num ni yawng marai 30 sa du sharin hkam la sai rai nna, 2021, 2022 hpaji ladaw bumga kahtawng de na jawng shara shagu de matut sa du ap nawng sa wa sa na re. Ndai ap nawng kyu hpyi hpawng hta mangan nga let masum ning tup ap nawng daw jau lai wa sai sara sara num ni hpe shagrau ai lamang mung galaw la lu sai re. 2021, 2022 hpaji ladaw, KBC laika hpaji sasana sa du na ginra ni hte sara sara num ni gaw, Hkagu mung ginwang hta, Hkindu Yang, Bawm Wang, Um Uma, Dam Zup Ngai, Nbau Tu, Bum Run, Ngum La, Share Uma, Lahkum, Htoi Ra Yang, Jahpui ginwang hta na Myaw Maw, Waimaw ginwang hta na Mau Gyam, Htingnai ginwang hta Htai Ra Yang jawng ni de sa du sharin sa wa na re. Shaga mying gaw Nhkung Kumja Seng re ai, magam lit gaw ndai laika hpaji sasana lit hkam magam lit hpe gumhpraw taw nga re ai. Ya ndai anhte ndai kalang gaw anhte 25 lang na laika hpaji sara shalat sharin hpawng hpe e, ya ndai KBC Ake bawng rin sun hta e galaw nga re ai. Ndai hta anhte sharin sara num ni marai 30 tup anhte wa du sharin la ai re ai. Ndai anhte sara num ni marai 30 hpe gaw anhte ya ndai Hkaku mung ginwang, anhte Htingnai ginwang, Waimaw ginwang, Jahpui ginwang de nga ai anhte shanglawt asuya jawng de e anhte ni malawng dat sa wa na hku re ai. Ya anhte ndai sharin hpawng hta e anhte ap nawng sa na sara sara num hpe e anhte ndai mula tan tsang hpe e anhte madung tawn na me e shanhte hpe sharin ya nga ai re ai. Ndai sharin ya ai lam hta gaw anhte pinsin lu sai anhte sarama kaba ni hte e, ya anhte jawng hta e sharin nga ai sara sara num hpe e anhte shaga nna ndai Myen mung curriculum hte maren anhte ndai ap nawng sa na sara sara num ni hpe e sharin ya taw nga ai re ai. Ndai laika hpaji sasana gaw ya ndai 2021, 22 hta e anhte laika hpaji sasana galaw nga ai 25 ning ladu hkrum sai re ai. Ya anhte laika hpaji sasana langai lang kaw na me e ndai 24 lang du hkra ap nawng mat wa sai, anhte buga shagu, ginwang shagu de nga ai anhte ap nawng sara sara num ni hpe e, anhte shanhte ap nawng ai ten hta gaw, ndai anhte bumga de gaw anhte hpung lai n nga ai, yak hkak ai, anhte hkrun lam kaw na hkawt yak hkak ai i, shanhte grai jam jau ai ten hta shanhte atsam dat nna me e, anhte myu sha ni a matu, anhte myu sha ni laika hkum mi chye yang chye ngu ai myit masin de shanhte ap nawng mat wa sai majaw, shanhte hpe anhte laika hpaji sasana komiti kaw na grai shakawn shagrau ga ai, grau na me e Karai Kasang a sasana magam bungli hta e mung grau grau na shang nawm daw jau ai anhte kanu kawa, hpushawng hpuba ni tai wa u ga, anhte ndai laika hpaji komiti kaw na me e, anhte shakawn shagrau dat ga ai. Shadang sha shaga mying gaw Nka Bum Hkrang nga re. Shadang sha gaw Myitkyina ginwang, Jamai buga hpung kaw na e sa du ap nawng nga ai re. Dai ning hta e mali ning pang hpe e N-gum-la jawng hta e ap nawng na shadang sha re. Masum ning mangan nga na, mali ning kaw e ap nawng mayu ai masin hpe tsun ga nga yang gaw, dai ning N-gum-la kaw wa ang ai, masum ning hta wa ang ai shaloi, anhte ni ya Namrawkawng buga hpung N-gum-la kaw i, dai kaw e anhte ni 50 ning Jubili ma nga ga ai, dai kaw anhte ni shadang sha hku na, dai kaw e bai sa mayu lam gaw hpan hkawng nga ga ai ngu, nambat langai hku na ring gaw, KBC laika hpaji sasana 25 ning hpring hpang jahtum ring re majaw i, mangan nga hkra ap nawng mayu ai, nambat lahkawng hta ring gaw, Namrawkawng buga hpung hta e Jubili kaw e daw raw hpe dum na matu i, dai kaw bai, dai kaw na buga hpung na hpung sara kaba ni shaga hte maren e bai sa na myit tawn dan let e, dai hku ap nawng byin wa re ai ngu. Ndai Hkahkru mung de e, ndai KBC laika hpaji sasana hku na e ap nawng daw jau hta, masum ning mangan nga ai hkrun lam hta e, nambat langai hta bawm wang htaw ang ai, lahkawng hta gaw htoi ra yang, masum hta gaw N-gum-la kaw ang ai, dai ni hpe e, ginchuk dat na, mu mada lam hpe tsun ga nga yang gaw, ndai Hkahkru mung hta e anhte malu masha yak ai lam ni nga ai, ngu nna jawng lung ai kaw e anhte lang ai maisau pa ni kaw e anhte ni jawng hpaw hte anhte n lu lang na yak hkak dut dang ai lam ni law nga ai, ngu nna anhte hkawm wa hkawm sa lam hta e law malawng yak hkak ai hpe mu lu ai, law malawng yak ai gaw nanam ta shaloi e yak hkak ai hpe mu mada ai. Shi sha na shaga mying gaw Damau Doi Ling re ai, Htingnai ginwang Singkat Ya buga hpung kaw na me e sa du ap nawng daw jau daw shi sha re ai. Maning gaw Lahkum mare kaw i, Share Uma buga hpung Lahkum mare kaw e sa du ap nawng ngut sai. Dai ning gaw N-gum-la jawng de bai ap nawng daw jau sa wa na shi sha re ai. Dai ning sa du ap nawng daw jau ai hta, anhte mung masa n pyaw ai, lam amyu myu n pyaw ai hta i, ndai anhte ndai layang ga de gaw, jawng n hpaw ai, jawng n hpaw re yang, anhte ni lu sharin jaw, lu ap nawng daw jau na gaw, anhte bum ga de sha nga ai. Re yang gaw, anhte dai tinang na myu sha ni hpe e grau grau na kunghpan rawt jat na matu gaw, anhte ni na lit rai sai i, anhte ni na lata kaw sha re ai majaw gaw, anhte ni n ap nawng yang kadai n galaw ai, dai majaw e, anhte ni ya na zawn e ap nawng gun hpai ai lam re ai ngu. Dai ning gaw anhte ni 25 lang na ap nawng daw jau sa wa na re ai, matut nna ap nawng daw jau na lam hta, gun hpai shachyen shaja sa na lam hta, anhte ramma manawm nang ni a myit masin hta rai timung, dai ap nawng ai ngu gaw, anhte a myu sha lam yan, anhte a myu sha ni rawt galu kaba wa na lam re majaw, anhte ni yawng ap nawng daw jau ra nga ga ai. Dai hta e anhte a manu dan la ai ramma prat hpe e, n kaja ai lam hta n rai, kaja ai lam hta, anhte ni ap nawng daw jau sa wa na lam matu, anhte ramma manawm nang ni hpe e, ndai ap nawng daw jau ai lam hta e gun hpai shachyen shaja sa wa na matu, yawng hpe e saw jin dat mayu nngai.